Касуты бӕрӕгбонмӕ Гусатӕ бӕгӕны фыхтой, ӕнӕнхъӕлӕджы сӕ аджы калм ныххауд, ӕмӕ йӕ нӕлгоймӕгтӕй ничи бафиппайдта. Ӕрмӕстдӕр ӕй халон федта. Райдыдта маргъ цуайнаджы сӕрмӕ зилын. Адӕм дис кодтой, халон йӕхи афтӕ цӕмӕн дары, ууыл, фӕлӕ йӕ не мбӕрстой. Уӕдмӕ халон иу зылд ӕркодта ӕмӕ ӕвиппайды йӕхи агмӕ фехста. Адӕм уый куы федтой, уӕд цуайнаг афӕлдӕхтой. Калм дзы куы ссардтой, уӕд ӕй бамбӕрстой, халон йӕхи афтӕ цӕмӕн дардта, уый. Хистӕртӕ хатдзӕг скодтой, зӕгъгӕ, халоны Хъӕриуы хохы дзуӕрттӕ рарвыстой, цӕмӕй Гусаты мыггаг фервӕзын кӕна, ӕмӕ бауынаффӕ кодтой, амӕй фӕстӕмӕ халоны мачиуал бахъыгдарӕд. Касуты бӕрӕгбоны размӕ ма иу къуыри йӕ номыл ком дӕр дардтой. Ахӕм таурӕгъ баззад ирон адӕмы хсӕн. Гусаты халонӕн кад кӕнгӕйӕ йӕ номыл Зирийы кувӕндоны бынмӕ дур сӕвӕрдтой. Зирийы дзуар хонынц бӕркад ӕмӕ тыллӕджы, кӕрдӕг ӕмӕ дидинджыты бардуаг. Куырттаты комы йӕ бынат Цымытийӕ Хӕрисджыны ӕхсӕн бӕрзонд хохы сӕр. Бынӕттон цӕрджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ ном цӕуы дзырд Ирӕй. Ӕппӕт Иры дзуар дӕр ӕй чи зоны, уымӕн хонынц. Дзуары къултыл рагон дамгъӕтӕй фыст ис Иры Уастырджийы кувӕндон. Ӕрмӕ ӕз фыдӕлтӕй дӕр фехъуыстон ахӕм ныхас. Хетӕг, дам, куы цыдис куывдмӕ, уӕд, дам, цыдис Уастырджийы куывдмӕ. Мӕ Уастырджийы куывд Куырттаты комы кодтой Иры Уастырджийы кувӕндон. Уымӕй уӕлдай ма кӕцыдӕр ӕвзаджы иртасджытӕ ахӕм зондыл хӕст сты, зӕгъгӕ, Зири у гуырдзиаг ныхас ӕмӕ нысан кӕны бындур, уидаг. Фӕлӕ филологон наукӕты кандидат, топонимтӕ иртасӕг Дзиццойты Юри семӕ разы нӕу. Фидарӕй загъта, Зири у рагон ирайнаг дзырд ӕмӕ йӕ мидис цардимӕ баст. Уырыссаг ӕвзагмӕ йӕ ратӕлмац кодта куыд порождающее начало, ома царддӕттӕг. Зири вӕййы Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбонимӕ иу бон. Цыдысты йӕм ӕмӕ йӕм цӕуынц Цымытийы, Къадаты, Хидыхъусы, Хӕрисджыны, Къора ӕмӕ Уырыхъӕуы цӕрджытӕ, стӕй ацы хъӕутӕй рацӕугӕ мыггӕгтӕ. Ай нӕ фыдӕлты кувӕндон у. Мах Хидыхъусӕй рацӕугӕ стӕм, ардыгӕй. Мӕнӕ фыдӕлтӕ йӕм куывтой, мах дӕр ӕм кувӕм. Мӕнӕн сӕ мӕ фыдыфыд ус хабӕрттӕ хорз зыдта. Бӕрӕгбон-иу нымадта мӕймӕ мӕ хуры фазӕтӕм гӕсгӕ. Мӕнӕ-иу зымӕгон бӕрӕгбӕттӕ нымадта хурхӕтӕнӕй, Стод-иу мӕнӕ уалдзӕг та банымадта, бонмӕ хсӕв куы ӕмдӕргъ куы свӕййынц уалдзӕджы, уымӕй та-иу банымадта куадзӕн, куадзӕнӕй та уже нымадта иннӕ бӕрӕгбӕттӕ, афтӕ сӕ-иу нымадтой. Йе ркуадзӕнӕй 11 къуыри куы рацӕуы, уӕд ацы бӕрӕгбон йӕ уӕдмӕ цӕуы. Кувӕндонмӕ се ппӕтӕн цӕуыны бар нӕй, стӕй йӕ бынат уӕллоз кӕй у, уый тыххӕй йӕм ссӕуын дӕр ӕнцон нӕу. Уымӕ гӕсгӕ цалдӕр азы размӕ Гусатӕ баныхас кодтой ӕмӕ дзуары бынмӕ сӕхицӕн найфат сарӕзтой. Ӕрвылаз Зирийы бӕрӕгбон ам мыггаг ӕмӕ се рвадӕлтӕ ӕрӕмбырд вӕййынц, иумӕйагӕй йӕм батабу кӕнынц. Ермахӕн нӕ мыггаг равзӕрдис Гусӕй. Гусӕн уыдысты йе фсымӕртӕ Басатӕ, Торчынтӕ, Дзылиатӕ, уыдон сты, уыдон хӕрзӕфсымӕртӕй рацыдысты. Иутӕ нӕ алыгъдысты дӕлӕ иу нӕ коммӕ мӕ милдзыхтӕй, милдзыхтӕй, уыдон дӕр Гусатӕ иу мыггаг сты. Цъӕриттӕ фӕсхохмӕ алыгъдысты, цъӕриттӕ дӕр уыдон дӕр иу, уыдонимӕ дӕр иу мыггаг стӕм. Гусатӕй Тобзи зӕгъӕм, ортӕ Ольгинскӕмӕ алыгъди, уыдон та Тобзиатӕй ныффыстой, цалдӕр хӕдзары сты уыдон дӕр. Ӕрбыны Басатӕй дӕр ма фӕзынд Саратӕ. Басатӕй та ма афтӕ Саратӕ мыггаг уыдон дӕр Басат Сарайы байзӕдтӕй сӕхи Саратӕй ныффыстой афтӕтӕ. Нӕ хистӕртӕ сбӕрӕг кодтой 20 азы размӕ. Мадам хохы нӕ дзуар ис, мадам ӕм нал цӕуӕм, алчидӕр йӕ хӕдзары кӕны, фӕлӕ дам дзуары бын кувӕндон саразӕм, мӕ мыггаг кӕрӕдзиуыл бабӕттӕм, кӕстӕрты кӕрӕдзиуыл бабӕттӕм, мӕ кӕрӕдзийы зоной, кӕрӕдзийы нымайой, хистӕрты зоной, мӕ хистӕрты дӕр нымад куыд уой, мӕ хистӕр ныхас дӕр куыд цӕуа, ёй сӕ фӕндыдис. Гусатӕй ма рацыд Ализаты мыггаг дӕр. Таурӕгъмӕ гӕсгӕ, Куырттаты комы Цӕритты цӕугӕдонӕн йӕ иу фарс Гусатӕ цардысты. Иу хӕдзары дзы дыууӕ хистӕр ӕфсымӕры бинонтӕ куы скодтой ӕмӕ сын кӕстӕртӕ куы рантыст, уӕд хистӕр байуарынвӕнд скодта ӕмӕ цӕрӕн бынатӕн равзӕрста цӕугӕдонӕн йӕ фаллаг фарс. Афтӕ фӕзынд Гусаты ног хъӕу, фӕлӕ сӕ хонын райдыдтой Алидзатӕй, ома донӕн йӕ иннӕ фарсмӕ чи алыгъд, уыдон. Уӕдӕй фӕстӕмӕ Алидзатӕ Гусатимӕ иу хӕдзарвӕндаг сты. Се ппӕт мыггӕгтӕ дӕр абон цӕуынц ӕмӕ кувынц Дзирийы дзуармӕ. Бӕрӕгбон куыд ӕрцӕйхӕццӕ кодта, афтӕ мыггаг ӕрӕмбырд стӕм, бауынаффӕ кодтам, цы куыд хъӕуы, цы хъӕуы, куыд скӕнӕм, нӕ бӕрӕгбон куыд хуыздӕр скӕнӕм. Ӕмӕ алчи йӕхицмӕ цыдӕр хӕстӕ райста. Иу загъта, мӕнӕ ӕз мӕхи фӕндаг скӕнынӕн федтат, фӕлӕ фӕндаг ам ссӕуӕн нӕ уыдис. Тынг къӕвдатӕ уыди мӕ ам ӕрхытӕ дзы рауай мӕ дзы ссӕуӕн нӕ вӕййы. Грейдер бакодтой, фӕндаг сарӕзтой, мӕнӕ суг ӕрбаластой, ӕгтӕ ӕрбаластой. Иннӕ загъта, кусӕрттаг ӕз сласдзынӕн. Чи дӕлӕ базармӕ цыдӕртӕ ӕлхӕнынмӕ ацыдис. Нӕ чындзытӕ, нӕ чызджытӕ, уыдон дӕр ссыдысты мӕнӕ фынгтеттӕм, цӕмӕй ӕркӕсой. Уыдонӕн дӕр уыди хӕстӕвӕрд, суанг фӕдзӕхсӕнтӕ чи ивӕрдзӕн, дӕттеттӕ дӕр бӕрӕггонд уыдысты. Афтӕмӕй мын нӕ бӕрӕгбон бацӕттӕ кодтам. Раздӕр-иу зӕгъынц, бӕрӕгбоны размӕ нӕлгоймӕгтӕ Дзирийы дзуары бын кусарт акодтой, стӕй-иу цырагъ ссыгътой ӕмӕ-иу уым бахсӕвиуат кодтой. Райсомӕй-иу сӕм адӕм бӕгъӕмвадӕй куывд ссыдысты. Алы хӕдзарӕн дӕр дзуары лӕг лӕвӕрдта, афӕдзы дӕргъы кувӕндоны бӕрцуаты цы фӕдзӕхсӕн бӕгӕны ӕвӕрд уыд, уымӕй. Афӕдзмӕ-иу йӕ ад уӕлдайхуызон нӕ фӕци. Ныртӕккӕ кӕд уыцы ӕгъдӕуттӕ афтӕ бӕстон ӕххӕстгонд нал цӕуынц, уӕддӕр рох не сты. Кусӕрттаг знон сластой, уый тыххӕй ма афтӕ рагацау вӕййы мӕ къӕвда дӕр цӕуы, ссӕуӕд ӕвзӕр вӕййы, ӕмӕ цӕмӕй мацӕмӕй фӕтыхсӕм, уый тыххӕй рагацау сластой. Фӕсивӕд ӕм ӕхсӕвы баззадысты, райсомӕй раджы кусарт акодтой, ам бакуывтой афтӕмӕй. Мӕнӕ цӕттӕ кӕнынц. Фыдӕлтӕй куыд баззад, афтӕ кувинагӕн хӕссынц ӕртӕ уӕливыхы, ӕртӕ дзыхонтӕ, фыдызгъӕл. Кӕфдӕр хӕссӕн ис, дзыкка дӕр хӕссӕн ис. Цалдӕр ран бӕгӕнтӕ дӕр скодтой, арахъ дӕр рауагътой. Раздӕр-иу хъӕуы цӕрджытӕй исчи ӕхсӕны кусӕрттаг схаста, фӕлӕ йӕ ныр мысайнӕгтӕй балхӕнынц. Ам гал кусарт дӕр дзы вӕййы, фыстӕ дӕр дзы иу цалдӕр аргӕвдӕм, ам вӕййӕм. Ермӕнӕ дзы, зӕгъӕм, абон дзы мӕнӕ чи рбаласта донӕй, лӕппу сӕм райгуырд, мӕ мӕнӕ раздӕр иу хъалон куыд уыдис, уый хуызӕн мӕ ӕрбахаста ӕмӕ, дам, мӕ хӕдзар хорздзинадимӕ ма мӕ номӕй ма уымӕй уӕлдай йеддӕр бакӕнон, зӕгъгӕ. Кӕд куывд цӕл кӕнынӕн арӕзт нӕ вӕййы, уӕддӕр фысымтӕ фӕархайынц, цӕмӕй бӕрӕчет уа, суанг ма тахынӕг дӕр скӕнынц. Ныртӕккӕ сызмӕнтыстӕм, цӕххыл ныхъхъуырдтам, иу гыццыл йӕхимӕ ӕрцӕудзӕнис, уӕдмӕ къалбӕстӕ уӕртӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ аластой лӕппутӕ. Ныртӕккӕ куы рбацой, уӕд ма йӕхимӕ ӕрцӕудзӕнис ӕмӕ нӕм ис уӕртӕ специальный аппарат скодтам нӕ мыггагӕн. Ӕмӕ хуылфы заводты мӕнӕ тъӕнгты ныккӕндзыстӕм. Ӕз колбаса кӕндзыстӕм, ме уӕртӕ уым азардзыстӕм. Гусатӕ ӕнгом ӕмӕ хӕлар мыггаг сты. Кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууынц ӕрмӕст цины кӕндты нӕ, фӕлӕ къаты бон дӕр. Алчидӕр бӕрӕггонд у нӕ кӕстӕртӕй. Мӕ алчидӕр зоны, чи кӕй фырт у, чи йе фсымӕр у. Мӕ алчидӕр ӕй ӕмбары, иу хӕдзарӕй рацыдыстӕм, иу мад ӕмӕ фыдӕй гуырдыстӕм мах иууылдӕр. Мӕ кӕрӕдзиуыл куы хӕцӕм, уӕд нӕ туг иу у, мӕ уӕд тыхджындӕр уыдзыстӕм, мӕ не гъдау дӕр ӕгъдау, нӕ фыдӕлты ӕгъдау дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Нӕ мыггаджы исты йед куы вӕййы, хуысгӕнинаг исчи куы вӕййы, уӕд уымӕн дӕр фӕзӕгъӕм, мӕнӕ ахӕм тыхст уавӕры мӕм фӕкӕсын хъӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ уый тыххӕй дӕр ӕмбырд кӕнӕм. Ис нӕм мӕнӕ ныртӕккӕ телефонтӕ ӕмӕ дзы йедтӕ группӕ нӕм и нӕ мыггагӕн. Нӕ мыггаджы хорздзинад уа, зианы хабар уа, уӕддӕр фехъусын кӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзи уӕлхъус ӕрбалӕууӕм. Гусаты Сергей бирӕ рӕстӕг Дард Скӕсӕны Владивосточы фӕцард. Дӕс азы размӕ йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхт ӕмӕ уӕдӕй алы аз дӕр бӕрӕгбоны Дзирийы дзуармӕ ссӕуы. Бон бӕрӕгбон у, Гусатӕн стыр бӕрӕгбон у, нӕ кувӕндоны бӕрӕгбон у. Ма уый тыххӕй ӕмбырд кӕнӕм кӕрӕдзи фенынмӕ, кӕрӕдзи куыд зонӕм, афтӕ. Иу чызг мын Финляндийы цӕры, иннӕ чызг Грецийы, иу чызг мын Геленджикы цӕры. Афтӕ рауади. Нӕ кӕстӕрты цӕрӕгбон бирӕ уӕд, сӕ хурӕй бафсӕдӕм. Махӕй хуыздӕр куыд цӕрой, мӕ махӕй зондджындӕр куыд уой, афтӕ Хуыцауы табу дӕхицӕн. Сылгоймагӕн ацы дзуармӕ цӕуын не мбӕлы, фӕлӕ бӕрӕгбонӕй йӕхи иуварс нӕ кӕны. Фынгтыл кувинӕгтӕ ӕвӕрын, ӕфсиниуӕг кӕнын, ӕрбацӕугӕ адӕмы хынцын. Уыдӕттӕ иууылдӕр чызджытӕ сӕхимӕ райсынц. Хотӕ нӕ чындзытӕ лӕггад кӕнынц сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Чындзӕй, хойӕ, ам дӕр нӕ чындзытӕ Алагирӕй дӕр нӕм ссыдысты Нарт хъӕуӕй дӕр куывды мидӕг ӕгъдау дӕттынц ӕмӕ сын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд сӕ кӕстӕрты хорздзинӕдтӕ куыд уыной, мӕ сын чи ис, уыдон сын куыд фӕфылдӕр уой. Ахӕм амонд сын Хуыцау ракӕнӕд. Иу хӕдзарӕй рацӕугӕ стӕм, ма куы бафты Гусатӕм, уӕд уын тынг ӕхсызгон вӕййы. Мах стӕм Нарты хъӕуӕй рацӕугӕ. Мах зонынц дыууӕ фаззоны цот. Мы рабон рцыдыстӕм ардӕм нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Ӕртӕ кӕрдзыны скодтам, нӕхӕдӕг бафыдӕбон кодтам. Мӕнӕ мӕ чызг у Лизӕ йӕ ном. Фӕндыр ссыдыстӕм, мӕ мах дӕр нӕхи бафӕдзӕхсӕм. Нӕ мыггаг фенӕм, нӕхи равдисӕм, нӕ кӕстӕртӕ кӕрӕдзи базоной. Ирыстоны зӕххыл нӕ фыдӕлтӕ кад ӕмӕ фарнимӕ цардысты. Уыдонӕн райгуырӕн зӕхх мады ад кодта, цӕуын ӕмӕ кусынӕй йыл нӕ фӕлладысты. Дзирийы бӕрӕгбон дӕр уымӕн баст уыд хоргӕрдӕн, сӕрдыгон быдырон куыстытимӕ. Уымӕн табу кодтой дзуармӕ, Уастырджи ӕмӕ дауджытӕм, цӕмӕй сӕ хортыд, хур ӕмӕ къӕвдахъуаг ма баййафой. Абон дӕр гусатӕ кувдзысты, цӕмӕй сӕ куысты бӕркад фылдӕр кӕна ӕмӕ сӕ фӕллой куывдтӕн куыд бӕзза. Куывдты алыгъуызон мадзӕлтты та кӕстӕр кадджын хистӕртӕй дӕнцӕг исы ӕмӕ ӕгъдауыл ахуыр кӕны. Куывды мидӕг кӕрӕдзийы куы уыной, кӕрӕдзийӕн лӕггад куы кӕной кӕстӕртӕ, уӕд кӕрӕдзийыл ӕнувыд уыдзысты, кӕрӕдзийы ӕмбардзысты. Ам кӕстӕртӕ ис, мӕ кӕстӕртӕ ӕнӕниз уӕнт, сӕ царды фӕндаг амонджын уӕд, ӕмӕ зын заман цӕрын куыд базоной, цард ивгӕ кӕны, фӕлӕ адӕймагӕн йе йе гъдау, йӕ кад сӕфт куы нӕ уа, йӕ фыдӕлты ӕгъдау куы кӕна, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕмӕй фӕрӕдидзӕни. Мӕ алы царды мидӕг дӕр уӕддӕр йӕ фӕндаг раст фӕндагыл цӕудзӕнис. Абон Ирӕн у стыр бӕрӕгбон. Арвы дуӕрттӕ гом сты мӕ кувынц. Емӕ нӕ Хуыцауы хорзӕх уӕд. Уастырджи дӕ кувӕн бонтӕ сты, мах куывддӕр куыд райсай, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Абон мӕнӕ Зирийы бын стӕм, мӕ Зирийы бын табу йӕхицӕн уӕд. Хатыргурӕг дзы макуы бачи ӕрбацӕуӕд, фӕлӕ табугӕнмӕ куы цӕуат, Хуыцауы нӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ӕххуыс кӕ дзуар ӕвзӕр рӕстӕг уымӕл, хорз рӕстӕг куыд скӕна, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Паддзӕхтӕ бафидауӕд, мӕ нын рӕсугъддзинӕдтӕ куыд уа, ӕнӕмаст, ӕнӕниздзинад мӕ алкӕй бӕлццӕттӕ фӕрнджын амонджын куыд уой, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Уӕдӕ Иры дзуар иу хатт ма кувӕм, Иры рӕсугъддзинӕдтӕй мӕн нӕ куывд куыд айса, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хистӕртӕ кувынц, дзуарыл фӕдзӕхсынц сӕ кӕстӕрты, сӕ бинонты, сӕ мыггаг, хъӕубӕстӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр. Дзири кӕд уидаг хонынц, уӕд фидар уидаг та зӕххӕй нӕртон хъару исы. Кӕд царддӕттӕг у, уӕд та Дзирийы дзуар алкӕмӕн дӕр амондджын, ӕнӕфыдбылыз, бӕркадджын сабыр цард раттӕд.